çene bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört çene bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Bildir şirumi? O aslar akşar şattı. Қосылып, ән шырқайық! Шеруге біз шығамыз, жүгілейді қорғаймыз, бастұранымыз бұл мақсатымыз. Қауіпсіздік қорғаныз, қауіпсіздік қорғаныз. Бір, екі, үш, төрт, және бір, екі, үш, төрт. Шеруге біз шығамыз, жүгілейді қорғаймыз, бастұранымыз бұл мақсатымыз. Қауіпсіздік қорғаныз. Сәлем, бұл не өзі? Шш, бізге қосыл. Маған бола ма? Әрине, менің соңымнан жүре бер. Бірақ сапта сөйлеме. Әскер тәртіпке бағыну керек. Жасақ! Жегін! Арғарай жүр! Арғарай! Бір, екі, үш, төрт, және бір, екі, үш, төрт. Жасақ! Кейін қай! Жасақ! Тік тұр! Тік тұр деді ғой! Бір, екі, үш, төрт, және бір, екі, үш, төрт, бір, екі, үш. Атың өшкір, Хатки. Осы пілдердің жүрмейтін жері жоқ екен. Жасақ, ән сау! Шеруге біз шығамыз, жүгілейді қорғаймыз, бастұранымыз бұл мақсатымыз. Бір, екі, үш, төрт, қауіпсіздік қорғаныз, қауіпсіздік қорғаныз. Полковник Хатки. Жүруге біз шығамыз, жүгілейді қорғаймыз, бастұранымыз бұл мақсатымыз. Бір, екі, үш, төрт. Қауіпсіздік қорғаныз. Тоқтаңдар! Өттен тоқтаңдар! Тоқта!